أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال, masih di dalam pembicaraan masalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencintai akan harum-haruman dan mencintai akan babinian. Artinya sidin itu ketujuh kawin. Pian pertama sidin itu dulu ketujuh harum. Yang kedua sidin itu pembinian. Yang ketiga, kalau di dalam sembahyang itu sidin paling nyaman. Yang paling lezat di dalam dunia ini khusus bagi Rasulullah SAW adalah sembahyang. Oleh sebab itu ujar guru-guru kita tasawuf, ukuran makrifat kita itu di dalam sembahyang. Apabila lezat di dalam sembahyang itu kita dapati banyak, berarti makrifat kita meningkat. Tapi apabila di dalam sembahyang itu kita tidak merasa lezat, bahkan merasa uyuh, rasa poler, itu berarti makrifat kita sangat menurun. Jadi ukurannya makrifat itu bukan hanya di ilmu. Tamat mengaji ilmu sifat 20, 10 biji. Ya kan? Makannya, syarahnya pulang 10 biji ilmu tauhid, tamat jual. Ngaji tasawuf sudah sampai ke langit pertama. Bukan hanya di Mekah, di Madinah, di Mesir, di Syria, di Adan, di Hadramaut saja sampai ke langit mengaji. Itukah ukurannya makrifat? Tidak. Ukurannya makrifat orang itu di dalam sembahyang. Pengrasaannya waktu sembahyang itu lezat kada. Inya ada yang lezat kepada Allah, ada yang lezat kepada sifatnya, ada yang lezat kepada af'alnya, ada yang lezat kepada suaranya, ada yang lezat kepada lagunya, ada yang lezat kepada pakaiannya, ada yang lezat kepada pengikutnya, makmumnya banyak, ada yang macam-macam. Kelezatan itu macam-macam. Ada yang lezat dalam sembahyang tadi karena parutnya sudah makan, sudah minum. Nyaman sembahyang sudah segala aja sudah. Ada yang lezat dalam sembahyang karena bulan madu. Jadi mengangkat takbir itu sepala Allahu Akbar. Kenapa yang jadi pinahapuk nih? Karena bulan madu. Dapat bini nang punggungnya kayak sisi beda. Nah ini kita aja masing-masing. Kalau orang lain kada tahu. Kelezatan masing-masing itu hanya kita nang ampun diri nang merasanya. Apabila kita tidak memikirkan kepada masalah kelezatan di dalam sembahyang ini, berarti pikiran kita atau hati kita atau akal kita atau ainul basirah kita atau nur Muhammad yang ada di hati kita non aktif. Inilah yang dimaksud fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Dan inilah yang dimaksud dalam ayat Al-Quran, wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala
kadzalika atatka ayati tutla ayati kadzalika atatka ayati fanasitaha fakadzalika al-yawma tunsa. Jadi ya kalau kita sudah masalahnya bapak cipung urusan keduniaan, kada kawal lagi nak memikirkan masalah ini, kada kawal dunia itu menghijab sudah lawan pikiran untuk kemari. Sedangkan tujuan kita di dunia ini adalah makrifat dan ibadah. Dalilnya sudah ratusan kali dibacakan, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda khalaqa sab'a samawatin wa minal ardi mithlahun yatanazzalul amru, yakni takdir bainahun lita'lamu. Nah ini Allah menciptakan langit bumi isinya lita'lamu, supaya kamu itu berilmu ma'rifat. Annallahu ala kulli syai'in qadir wa annallahu qad ahata bi kulli syai'in ilma. Ayat kedua dalilnya fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Doakan anak ulun Muhammad Amin tuh mudah-mudahan sikap tuntung menghafal Quran. Kemudian ayat kedua, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah inilah tujuan kita di dunia. Pertama ma'rifat, yang kedua ibadah. Ada lagi yang paling ringkas tafsirnya. Ayatnya ini aja sedikit, tafsirnya dua-duanya terkumpul. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tafsir Jalalain illa liya'rifuni. Jadi kami menciptakan jin dan manusia. Padahal bukan jin manusia aja, yang lain semuanya sama. Cuma karena jin manusia ini teristimewa dari yang lainnya, lalu disebut dua ini aja. Illa liya'budun ay illa liya'rifuni. Hikmahnya bukan supaya. Kalau liya'budun dimaknai supaya, kurang ajar. Tuhan itu kada bisa gorok, maha suci daripada bersifat gorok tujuan. Illa liya'budun, hikmahnya liya'budun liya'rifun, untuk ma'rifat kepada Allah. Lalu ada pertanyaan, kenapa jadi liya'budun dimaknai dengan liya'rifun? Nah, li'annal ibadah tariqun ilal ma'rifah. Pahamkah? Wali annal ibadah alamatun khassatun ala tahqiqil ma'rifah. Nah itu alanya. Nang jadi ditafsirkan liya'budun dengan liya'rifun karena ibadat ini akan menuju kepada ma'rifah. Dan ibadat ini sebagai bukti makrifat yang benar. Apabila orang itu makrifatnya benar, pasti ibadat. Apabila ibadatnya ditinggalnya, berarti makrifatnya salah. Seperti ilmu sembuku, meninggal sembahyang, meninggal puasa, meninggal segala itu salah tuh. Salah. Itu penting dicatat. Aku ini sudah 60 umur, kada lawas lagi mati jua. Mun aku mati, kada ada lagi aku. Siapa gantinya? Kada tahu. Kada tahu. Gantinya siapa kada tahu.
Nya ada nang hari itu mati, hari itu juga gantiannya. Ada nang hari itu mati, gantiannya 40 hari. Ada nang hari itu mati, gantiannya 4 bulan ada. Ada nang hari itu mati, gantiannya 100 tahun. Maksudnya gantiannya itu nang dilantik sebagai khalifah. Kalau bupati diganti berapa hari, hanya dilantik oleh gubernur. Kalau gubernur diganti berapa hari, mulai DPR pencalonan itu sudah ditentukan, melantiknya berapa hari, hanya menteri melantiknya. Menteri itu dia pengarangnya dicalonkan si A si B, kemudian dilantik oleh presiden berapa hari. Nah itu semuanya permisalan aja. Ada yang sekali dilantik 100 tahun hanya ada gantinya. Mahadangnya 100 tahun dulu. Puan, lawas banget lakonnya teh. Mi'ah sinin. Kalau misalnya wali kota mati diganti dilantik itu mungkin di dalam ya semingguan lah. Tahu aja si Ano, iya kan? Pembakar camat, iya mudah aja. Nang zaman wayah ini bercalon. Ada calon sekian, kemudian diturunkan jadi 7, jadi 4, kemudian jadi 2. Mulai pencalonan yang banyak ini siapa yang banyak menapal itu nang cagar timbul. Sampai guru-guruan yang mengusulkan ini jadi bupati, gurunya ikut membantu lawan bupati nang zalim. Berarti guru itu guru zalim. Ini nangaran ulama nang warasatul dajjal ini merasa kesalahan, matinya karena kada dibantu. Kada bagaimana itu? Sebab Tuhan menangati wala tarkanu ilal ladina zalamu. Apalagi seorang masuk ke dalam golongan zalim. Tarkanu aja kada boleh. Sekarang zaman tuan-tuan guru disuruh menaikkan, mendukung. Jadi hati-hatilah. Jangankan mendukung dengan tekenan Nabi Musa aja, ya kan, lawan Fir'aun didukung oleh Bal'am bin Ba'ura dengan doa selamat, sehingga si Fir'aun itu selamat, sudah mati kafir Bal'am bin Ba'ura. Hanya tukang baca akan selamatnya aja, doa selamatnya aja. Apalagi mau sulakan ini aja nah, yang katanya pakai diskotek ini aja nah. Jadi apalagi nangka itu sampai tak ucap saksinya sakit hati. Bertaubat berataan sudah apa ini? Itu bukan menghancur martapura, menghancur agama. Tapi jangan mengadakan macam-macam demonstrasi sebagainya, jangan. Kita doa lawan Tuhan aja, sebab doa silahul mukmin. Kalau waliullah ta'ala itu sudah pada setuju, hawas, jagalah giratullah, akan timbul girah dari Allah ta'ala, azab yang akan datang. Hati-hati ini nang pina jadi guru agama ini.
Mbak ada hendak berpilih bupati, hendak berpilih gubernur, hendak berpilih apa, wali kota, hendak berpilih apa, berpilih wali anak aja kan berpilih dulu. Ada abahnya ada, abahnya kan ada, siapa pegang gantinya? Siapa gantinya? Kainya, adakah kainya? Dada, langsung anaknya. Adanya mau, penglimanya abahnya kadada, kainya ada langsung sanak. Nang sanak ini pulang kada kau menikahkan, kada bisa menggantar sebagainya. Iya nang jadi wakil lawan pangulu. Pahamlah. Mun pangulunya ini zalim fasik, soh nikahnya. Ayo. Atau saksinya aja bisa hidayah adlin. Tapi kita kada boleh emosi mun karena diri. Tapi kalau karena agama, Rasulullah apabila hukum Allah Ta'ala itu dilarang, seperti ayat wala tarkanu itu ada yang melanggar, Rasulullah kada kau ditahani marahnya. Siapapun pun kau menahani. Kesian ulama-ulama kita nang Tuhan nang mati-matian itu sudah memperjuangkan nang sabanarnya itu sidina. Kesian kada disambung oleh nang dudi-dudi mempertahankan nang hak bujur-bujur itu. Kesian. Mun sudah nang itu pangkat, mun sudah kapala tahi, buntutnya orang nyambut buntut apa? Hah? Nah iya, nang ujar kula mun kapalanya tah soleh, abahnya tah soleh, anaknya Umar, orang menyebut Umar ben, lamun kapalanya sudah zalim. Nang anak buahnya apa? Maka cucuk benar sudah. Babilan ininya dolim, nah bawahannya ini pas dolim juga. Yang ketiganya dolim juga. Sama al arwah junudun mujannadah sama. Jangankan anak mencegah kemungkaran di lain, mungkar di awaknya aja. Kalau kau menangatinya, kalau kau mampihi. Muha'ay. Balawan kita sekarang ini balawan. Nang dikhawatirkan giratullah turun. Kalau sudah Tuhan itu sudah menyemburu bahwa seorang kekasihnya ini diremehkan, bala akan turun. Ada ketangkisan lagi cagarnya. Kada ketangkisan lagi cagarnya. Nangaran ini hancur, ini hancur, ini hancur, ini hancur, ini terbakar, ini terbakar, ini terbakar. Ada kalau ditahan lagi. Ini kena bunuh, ini kena bunuh, ini kena bunuh. Pada katakan lagi. Bila sudah giratullah itu turun. Ini tuan-tuan guru yang dipadahin. Pertahankan kebenaran, jangan mendukung yang salah.
Kesian aja ini nasib kurang nang jadi guru. Ini murid ada pang bisi jadi nang diunting orang murid ini pang banyak. Apabila sikung ini mau empati sama lawan nang banyaknya itu pang. Sedangkan Bal'am bin Ba'ura cuma membacakan doa selamat aja matinya kafir. Salongon aja membacakan doa selamat apalagi kan. Ayo kita berkumpul 40 menghajat. Ingatakan su'ul khotimah, su'ul khotimah, su'ul khotimah ingatakan. Percuma hidup mati kada beriman. Nah pada hasilnya mati kada beriman. Dia kayak tanggul serban. Mun matinya kada beriman. Biar kubahnya 3 lapis. Mun neraka di dalamnya. Sama lon jamban. Jamban saja enggak kambang di atasnya, bawahnya tanpa tahi juga. Jadi Rasulullah SAW tadi waktu sembahyang yang paling dekat, dan inilah ukuran ma'rifat di waktu sembahyang. Kita ini hendaknya itu berpikir waktu sebelum sembahyang itu mendengar ukuran azan. Apakah hati kita itu gembira? Ataukah mendengar orang azan itu hati kita biasa-biasa aja? Ataukah hati kita mendengar orang azan itu sarik? Ya bisa juga. As-salatu khairun minan naum. Itu lagu Makkah Bahari. As-salatu khairun minan naum. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Makkah Bahari. Nah, lain Mesir wayah ini, lain pulang. Mesir wayah ini. Ashhadu an la ilaha illallah. Sarik banang lusin kedre. Bahari ditunggil orang Subarang, tak ada orang bang nyaring benar tapi panjang bangnya. Uja arwah datuadu. Siapa nang bang subuh tadi di Subarang itu bagus bana suara. Oh si anu pun kiawakan pang gembira gatang nyebarang. Siapa sembahyang anu bang subuh tadi ulun pun bagus benar suara. Tapi nyawa berdosa. Kalau kau punya apa panjangan mengaran mana ayunan itu lebih pada tulisan yang di kitab fikih. Jadi hendak bapak pilih bila telah dipilih juga. Hatib pulang sembahyang subuh berapa rakaat sana? 2. Sembahyang zuhur 4. Kenapa Jumat 2 aja? Khutbah gantinya. Nah, jadi kalau sembahyang 2 rakaat berapa menit? Taruhlah umpamanya 5. Khutbahnya ini 5 juga. Namun khutbahnya saparapat jam. Berarti sama lawan sembahyang zuhur 8 rakaat. Yo. Ujar gurusin Ali, macam apa undah hendak turun ke masjid, lamun 8 rakaat jatuhnya. Gurusin Ali teh sedikit karas sedikit. Lintuh karas dua bang. Orang Tuhan. Ya kita ini kan alhamdulillah sampat mendapat bang Tuhan.
Nang totoh itu memadahkan nang ini nah unda nang jadi kada umpat lagi di Darussalam nih nah sebabnya nang jadi unda kada umpat lagi nah di muka situ sembahyang di masjid enggak di Buncu aja nih nah sebabnya orang tua memadahkan nang jadi unda tonton sembahyang Jumatan Johor pulang nih sebabnya orang tua-tuaan memadahkan lawan nang taparak lan situ dirusak kurang benar sudah masalahnya setiap segi bahkan ada gampangan hendak masuk surga kan matinya beriman ada kegampangan menjaga iman nang kaya mengikuti bara api ala inna sil'atallah ghaliyah ala inna sil'atallah hiyal jannah perhatikanlah bahwasanya mata benda yang mahal daripada Allah Ta'ala itu adalah surga mahal hubbatul jannah bil makarih ada habis syahwat itu hubbatul jannah bil makarih wa hubbatul nar bis syahwat itu. Kalau kita ini salah juga ya nah mengaji lawan guru nang tua-tua bahari di sekolahan aja nang duduk lawan sidin beelang ba istilah jarang nya keluarnya waktu nang bentuk berduaan itu sidin menasihat kayak ini nah terus dapat wasiat sidin itu nang supaya menuju kepada husnul khotimah. Itu tadi masalahnya tentang wala tarkanu ilal ladina zalamu. Kalau terkumpul bubuhan qori apalagi ada ulamanya arwah Tunji Mugni Marwan tahadir sidin lalu mengeluarkan wala tarkanu aja ilal ladina zalamu tepat masuk munah. Kejar guru semen mulia wala tarkanu aja sudah dilarang apalagi sorong jadi orang zalimnya lalu sekungan rukun aja kada boleh harus kita putus hubungan mulai sekarang tidak ada hubungan apa sebabnya ada masih wala tarkanu aja sudah nahi dari Tuhan maka muntung ittaqullah Tuhan menangati wala tarkanu napa karena artinya antara ittaqullah lawan wala tarkanu itu mana hubungannya muntungnya itu beserungkoy lagi sidin betungkat lagi nah khutbahnya tadi jangan panjang malaikat itu tahulah menyumpahi khutbah itu isinya nahi mungkar. Nah ini nah riba, ayatnya ini, hadisnya ini, tinggalkan. Akibatnya ini, aku liqouli hadza wa astagfirullahaladzim sudah ya. Ini kada paksina, naksina, daksina, apa ini macam-macam yang dibicarakan. Macam apa ini pokoknya jumlahnya itu bang tadi paling minimal 6 rakaat sembahyang johar lamun Rasulullah kana sallallahu alaihi wasallam yutilu salata wa yaqsurul khutbal jumu'iyah ini orang baca khutbah ya nena panjang guru ibadnya hendak jadi imam baca sabih ngalih juga ditagur hatibnya ya ini asik
Pas guru usin turun istihara, sidin hendak ke masjid itu istihara dulu, turun ke masjid. Ujar kok Abah Usin sampai hendak turun ke masjid Jumat istihara jual biar. Ujar sidin la ya'lamul ghaiba illallah. Nang bagus lawan nang kadal itu gaib, Tuhan nang tahu. Da balujur arian itu bagus turun mandusur ka bujur pa imaman. Ujar guru ibad kausir pian jadi imam. Ayo jajar mau jadi imamnya mau. Nah jadi imam angkat takbir tangan itu aja lah. Minto aja tangan, untung ada minto. Emangnya di bulan ada coklat. Nang dibaca sin ayatnya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Jum'ah nang kedua suratul Munafikun. Karena haditsnya panjang banget, Pak. Khutbah jadi saya kira ada apanya itu semen sepel. Nah, seimbang, stabil. Ini nang masih ada nang tuha-tuhanya lagi nang wayah ini. Nang wayah ini tahukah? Nang ininya aja nang tuha. Amun utaknya ada nang tuha lagi ada. Mengenanak habis. Arwah guru Seman datang di Makkah, suruh orang jadi hatib. Mau jadi sidinnya lalu mengarang khutbah, baca ayat khutbah. Bajubah diupah orang sekali baca khutbah itu diupah orang. Nah, nengaran bagamis bajubah baas tarika begosok nang tukang gosoknya amjah sebarangan rumah. Kenapa Mbah Tuntung baca khutbah mengambil duit tadi? Boleh hujan hari beca belum ada. Basah jubah dihitung sidin upah membaca khutbah tahun menukar sabun dan ongkos maestrika rugi. Allah ya rahmat sama sekali 2 kali hujan pulang. Lalu jar sidin ini musim hujan baik bahandak aja sudah bulan handak terjawab ulah mbahut panang handak tadi ayatnya tetap sebehes halata. Sidin membaca khutbahnya pian suananya jadi imamnya suanang musim kedri nih. Mun disalah-silahkan memang julak tuh kemanakan juga minta jadi suanang sambat berhubung artinya gurunya julak Saifullah nang wali almarhum Kai Haji Husin Qadri ini sempat mengaji kitab Fathul Wahab lawan Bapak Saifullah tadi lalu berarti bedang sanak saguru lalu almarhum Kai Haji Husin Qadri menyambat guru Seman akhuya. Nah itu tuh akhuya tetap banyak terdapat salaman berdua kami dalam berjah sudah jadi orang pakai kasihan warajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Kalau almarhum arwah Kai Guru Husin Qadri keikam dibari orang lah baju lah sidin kada mau baulah dulu kecuali sidin menukar kain nang sama lawan itu
datang ke karaton, nah aku ya, ini aku diberi orang kaya, ini aku menukar. Aku kada mau dulu maulah kacau sama-sama kita berimbe. Paham baik kan? Radio Muslim Radio pulang hendak memadahkan bahwa radio itu hukumnya boleh aja asal menyetel nang boleh. Almarhum Kai Muslim Kadri itu menukar radio. Radio kalingatku ngarannya apa kabar itu? Radio Baharita membawa cinggah dulu ke karaton, mandak sepeda di depan rumah, lalu ke Banjaran mencari radio. Aku ya, nah ini aku nih gak sedekah nangaran baca tengah hari, baca tawaan di rumah di karaton tuh menyetel ini sama dia bungul. Orang patuh menyetel buah dada, menyetel radio, kalau bisa mano kan anunya ini, napa frekuensinya, napa gelombangnya ini, ya Allah lancar ya Mesir di mana anu berdua, itu, kamu tahu, nangaran kurang bujur-bujur tahabba billah itu, aku ya. Aku nih babini ampat di Kembalu. Ini ada gambarnya. Rasanya cocok wanita. Nah ini amasnya orang membari. Jadi jujurannya dari orang ini juga. Ikam aja lagi. Kabulakan aja hajat orang aja. Julak lalu menceleng aja. Jangan ini macam-macam. Sudah pina rahing kali. Hilang rahingnya nih boleh sudah. Hilang rahing datang uding. Kenapa masalahnya dari nang jadi kena aja dari maka. Belum ada isyarat daripada guru Unda untuk berkulawarga. Kurang bahari dan keburuan. Wani sampai 70 tahun kada kawin, namun kada isyarat guru kada wani. Amun kita begini kawin kada bapadah lawan guru, takutan kalau ditangati sidin. Iya nang lalu bener tak tahu lah. Ulang bahari. Banyak anu tutup kisah-kisah yang berdua barang sanak ini artinya wa rajulun tahabba billahi ta'ala wa tafarraqa alaihi. Aku teguring dari sebelum zuhur kali teguring. Sebelum zuhur juga terbangun termimpi nang berdua ni. Itu sebelum nang berdua ni ada sikong orang ngalih di samping tulangnya tadi. Karena waktu pembacaan nang ini sampaikan jalan wala terkanu tadi. Aku ni nampak dan bahasa orang sampaikan sudah. In alaika ilal balak sudah. Tapi jangan wani-wani. Bertembak kulawan. Bujak. La yakhafuna billahi lawmata laim, apalagi senjata aja. Jadi Rasulullah SAW tadi sembahyangnya paling nyaman sih. Oleh sebab itu sampai hatta tawarramat qadamah, sampai bangkak talapak batasjidin bangkak. Kenapa? Karena nyamanan berdiri sembahyang. Berdiri itu lawas baca ayat. Kita apabila lawas berdiri mesti darah turun ke sini bangkaknya. Karena nyamanan kalau datang. Jadi sebelum sembahyang itu kita periksa hati kita waktu mendengar azan.
Kayak apa hati? Gembirakah? Biasa-biasa aja kah? Atau nyamannya udah berselimut digarak kan menggarak kalau tak as-salatu khairun minan naum menggarak kalau nah itu kita aja masing-masing. Nah itu sesudah kita itu mendengar orang azan hati kita gembira, kita terusakan gembira ini kemana? Apa gembira kepada Tuhannya kah, zatnya, atau kepada sifatnya kah, atau apanya kah, kepada nurnya kah, atau kepada sehatnya kita kah, atau karena kita ini sudah tuntung makan kah, atau gembira karena sudah tuntung mamam. Tahu ya mamam ya itu. Nito tahu aja kalau nah ada aja kalau tahu kali ya mau disambat kan bahaya nya macam-macam kenyamanan orang itu imbiasnya atau intisarnya ajar bahasa tasawuf itu artinya sumbernya nyaman itu nah macam-macam. Nah di sini nang dijaga apa bujur-bujur berdasarkan lillah atau li ghairillah. Umur kita sudah berapa? Sudah liwar kita nih aturannya, pikiran kita mulai 40 sudah ke sini aja. Fokus nang dipikirkan itu kalau 4 macam-macam lagi. Ini nahu aja nu dipikirkan sampai ke parak mati. Lamun babinian kan yang dipikirkan ka hingga busiah lakiku kawin pulang. Itu aja. Umur sudah 40, ada yang angak-angak sudah. Ini bini-bini angak-angak, anak mati. Nah, hujan yang laki umanya menikam mati aku kawin pulang lah. Iya. Ini tangan nih. Artinya jangan coba daripada tomaknya nih kok. Kan tomak kalau ngarannya. Nang laki ini daripada adabnya supaya ridho nih artinya nih. Ini sudah mati benar. Umanya sudah angak-angak. Jangan anak laki aku hendak kawin pulang menikah mati. Ya, artinya indah itu hendak berucap ora anak awal lagi. Ora belum. Daripada tomaknya. Tiap-tiap bini-bini itu wajib taat lawan laki. Ujar laki aku nak kawin pulang inji itu kan taat. Nang laki nih pulang manapakahi lon bini pulang namun minto asal babini aja mau nyondak makan becari sorong muha bebandaran hendak nang kalebar 24 ini kah. Nah ingatakan galuha taat laki tak hendak masuk surga sebab galuha nyawa hendak masuk surga kuncinya surga nyawa galuha di tangan laki. Apabila laki ridho surga, apabila laki sarik neraka. Hati-hati, jangan wani ron laki. Kalau disarikinya nyawa, ini bisa senjata. Kerasaan ada satu, kerasaan ngelajari pemilihan, ini perasaannya macam-macam. Perasaannya rasanya satu. Lah hari Minggu hari ini lah. Luput pang pandal. Ikan hari Sabtu diulang insyaallah. Akur kelakian. Nah, ar-rijal qawwamuna 'alan nisa, hidup lelakian.
menurut aja. Nah, panang dirabutakan. Nang dirabutakan kenapa larang aku napatakan? Tahu aja, padahal tulang dia bisa lama. Padahal urat dia bisa karas. Jadi jawabannya minta urat mesin kuda. Ya kakak dalang itu tahu lagi kamu. Puang langgar nih. Ya kalau kada jarang itu tak menjadi nahibak salanggaran samunyaan ya kalau ada kisah zaman Habib Muhdar Muhammad Al-Muhdar. Nah, lawan Habib Ja'far bin Sekhan nang bakaramat di Pasuruan. Habib Muhammad Muhdar ini bakaramat di hampir Kubah. Nah, jadi waktu itu mengadakan rohah limba asar membaca kitab. Nang dibaca kitabnya itu artinya itu diantaranya nasoihid dunia. Jadi membaca itu bergilir sampai kepada masalah wa min fadailidz dzakar wa min fadailidz dzakar. Nya minta lagu orang sana baca minta sebelum membaca kitab minta radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu anhu. Babu fadailidz dzakar nang renang tuha wali-wali ini tertawaan setengah mati berataan sampai Habib Muhdar bakuriah ujasilib nahnu min tamaratu wa min tamaratidz dzakar. Padahal bacaannya wa min tamaratidz dzikri, artinya di antara hasilnya zikir. Nah ini membaca wa min tamaratidz dzakari. No, pada Habib Umar Al-Muhdar mengarantau lagi nahnu min tamaratu. Kisah orang tua-tuaan bahari itu artinya membaca kitab itu ada juga namanya minta habis juga sudah kayak di Surabaya orang tua-tuanya. Di mana di Pasuruan habis jiwa. Tapi walaupun kada ada orangnya di atas dunia, lamun Quran memadahakan wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun. Orang-orang soleh itu dalam kuburnya tetap aja hidup. Ya kan? Jadi iya nang lalu kita itu menziarahi, nah kita ini mengambil kabar tabarruk. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengah malam pada satu malam kada ada di rumah. Dicari oleh Abu Hurairah, sekalinya ada di kubur Baqi il-Ghurqad di Madinah. Waktunya sesudah tengah malam. Lalu dimasuki oleh Abu Hurairah, diparaki kadang maur, cuma memperhatikan apa nih Rasulullah. Sekalinya Rasulullah itu berdiri di higa kubur, meminta akan keampunan kepada Allah untuk dirinya, padahal inya sudah berhasil, dan untuk mukminin mukminat muslimin muslimat. Nah itu. Lalu di dalam hadis pulang pun tunahaitukum an ziyaratul kubur fazuruha. Di awal Islam ziarah ke kubur itu memang aku disuruh menangatinya. Tapi sekarang sudah kuat Islam, silahkan aku disuruh menyampaikannya pulang. Nah, jadi masalah ziarah ke kubur itu adalah suruhan Nabi dan gawian Nabi. Jelas sejak awal sudah.
kembali kepada masalah keladzatan masing-masing kita ini di dalam sembahyang. Itu tadi menunjukkan ukuran ilmu ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan tujuan kita di dunia ini adalah ma'rifat dan ibadah. Nah, disebut dalam Quran liya'budun, maknanya ripun, karena ibadat ini jalan untuk ma'rifat. Ya kan? Jadi apabila orang mengerjakan ma'rifat ibadat, maka Tuhan memberinya ilmu ma'rifat. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Man amila bima alima warasahullah ilma malam ya'lam. Itu tadi. Nah, itu adalah semuanya anugerah Allah Ta'ala. Mulai awal kita dulu anugerah Tuhan, sampai kepada ibadah ilmu yang ada di kita ini anugerahnya juga, sampai kepada ibadat ini pun anugerahnya juga, lalu ditambahinya pulang dengan ilmu makrifat, yaitu ilmu laduni, anugerahnya juga. Nah, lamun hendak dihitung, kada tahu menghitung, bulu mata aja kalau kau menghitung, la tuhsuha mental. Nah, jadi oleh sebab itu apabila sudah kita tahu semuanya itu tadi adalah nikmat Allah Ta'ala, maka ujar Sidin, kita hendaklah mencintai Allahnya. Nah, jadi di dalam sembahyang tadi kita lihat ya kemana cintanya karena nah, masing-masing sembahyang, masing-masing sembahyang kita nih cintanya hati itu kemana. Kita aja yang tahu juga kemana cintanya waktu sembahyang itu, cintanya kemana. Sebelumnya gitu sudah ketahuan aja cinta hati itu kemana, ke sembahyangnya kah, ke dalam sembahyangnya kah. Ada nabi ini ke dalamnya, nang di dalam sembahyangnya itu dinyamanakan oleh Rasulullah, nang menjadi kelezatan Rasulullah itu nang di dalam sembahyang, bukan sembahyangnya, bukan. Nah, jadi oleh sebab itu apabila sudah ada panca indera nang keenam ini, yaitu disebut hati atau akal, maka orang-orang nang memadahkan panca indera itu hanya 5 aja, nah itu sangat salah. Bahkan golongan ini menafikan adanya sifat cinta kepada Allah. Pahamlah? Sedangkan cinta kepada Allah dalam Quran ada dalilnya, di hadis beberapa ada dalilnya. Pahamkah? Nah itu. Allah Ta'ala ini kada kau dilihat lawan mata, kada kau didengar lawan telinga, iya kalau. Nah tentu mahajatakan ini ada satu panca indera nang keenam, lain daripada nang 5 tadi. Pahamlah? Nah, panca indera nang keenam inilah nang berhubungan kepada Allah. Ia yang disebut akal atau hati. Nah, oleh sebab itu ujar Imam Ghazali, fala yunakkiru idzan hubballahi ta'ala illa man qa'ada bihil qusuru fi darajatil bahaim fala yujawiz idrakal hawasi aslan. Maka tidak mengingkarkan adanya cinta hati kepada Allah kecuali orang-orang yang selalu berada di dirinya pendek akalnya, sama dengan binatang, maka ia
hanya mempunyai 5 panca indera aja, namun akal pada mempunyai. Itu tah. Al aslus salis annal insan la yakhfa annahu yuhibbu nafsah wa la yakhfa annahu qad yuhibbu ghayrahu li ajli nafsihi wa hal yutasawwaru an yuhibba ghayrahu li dzatihi la li ajli nafsihi hadza mimma qad yuskilu 'ala ad-du'afa hatta yadunnun annahu la yatasawwaru an yuhibbal insan ghayrahu li dzatihi ma lam yarji' minhu haddun ila al-muhib siba idraki dzatihi. Ini masalah yang ketiga, bahwa manusia itu cinta akan dirinya itu mudah kita memahaminya. Tapi ada lagi orang yang cinta ke orang lain, tapi hasil kecintaan itu adalah bulik ke dirinya juga. Lalu ada pertanyaan, macam apa artinya diterima oleh akal? Orang itu cinta kepada orang lain karena dirinya. Orang lain itu bukan untuk dirinya sendiri yang mencintai. Nah ini sangat sulit dipaham. Wal haqqu anna dzalik mutasawwarun wa mawjudun bal mubayyin asbabal mahabbah wa aqsamaha wa bayanuhu anna al mahbubal awwal inda kulli hayyin nafsuhu wa dzatuhu wa ma'nahu bihi li nafsihi anna fi tab'i mailan ila dawami wujudihi wa nufratan an adamihi wa halakihi. Keterangannya bahwasanya nang dicintai itu yaitu diri kita dulu. Setiap orang nang hidup cinta akan dirinya, artinya cinta kepada dirinya itu utuh, dan kada ketujuh dirinya itu binasa. Li'anna al-mahbub bitab'ihi wal mula'im lil muhib wa ayu syai'in atammu mula'amatan min nafsihi wa dami wujudihi wa ayu syai'in a'zamu mudaddatan wa munafaratan lahu min adami wa halaki. Ini semuanya maksudnya bahwa kita ini mencintai diri kita ini mesti aja lebih daripada mencintai yang lain dari diri kita. Itu dulu tak. Falidhalika yuhibbul insan dawamal wujud wa yakrahul maut wal qatla la li mujarradi ma yakhafu dal maut wala mujradil hadar min sarfatil maut. Oleh sebab itu manusia ini daripada cinta lawan dirinya, inya itu menjauhkan diri daripada sabab kematian. Balawih tutipa min ghairi alamin wa umita min ghairi sawabin wala iqab lam yardha bih. Malahan andai kata inya itu misalnya matinya kada sakit dan matinya kada takajut tapi kada diberi pahala, ya inya kada katujuh mati daripada kecintaan lawan awak meh. Pahamkah? Indah benar mati, mau jua mati, tapi masuk surga. Nah itu masih cinta lawan apa ngarannya? Lawan diri ngarannya. Balla wasudi wa min gharan kabislah. Wa kana karihan lidzalik wa la yuhibbul maut wal adam al mahdha illa li muqasati alamin fil hayat. Tapi ada jua manusia yang ketujuh mati karena sudah putus asa, merasa kesakitan mana hidup, lalu ujar inya nyaman mati. Ada juga pangsebahagian kayak itu. Wa mahma kana mubtalan bi bala'in fa mahbubuhu zawalul bala. Maka apabila orang itu sedang ditimpa bala,
Inya itu cinta supaya bala tadi hilang dengan jalan baik mati aja sudah. Fa in ahabbal adama lam yuhibbahu li'annahu adamun bal li'anna fi zawalal bala. Jadi inya hendak mati itu bukan ketujuh mati, tetapi supaya jangan merasa sakit lagi. Itu aja. Habis fal halaku wal adamu mamqutun walawamul wujud mahbubun. Jadi tetap aja nangaran hidup itu dicintai oleh setiap orang nang hidup, ya kan? Nah, fakamalul wujud aidan mahbub. Kalau sudah dirinya itu dicintainya hidup, maka penyebab hidup itu pun dicintainya juga. Nah ini sudah dua, ya kan? Ya kan? Ini yang dicintai, ini penyebabnya. Dua-duanya ini dicintai. Li'anna naqis faqidun lil kamal wan naqsu adamun bil idhafah ilal qadaril maqud wa huwa halakun binisbah ilahi wal halak wal adu mamqutun fi sifat wa kamalil wujud kama annahu mamqutun fi asli dzat wa wujudu sifatil kamal mahbubun kama anna dawama aslil wujud mahbubun wa hadhi azizatun ya agwarizatun min tahfid tiba bihukmi sunnatillahi ta'ala walan tajal sunnatillahi. Masalah cinta kepada diri ini itu memang sudah menjadi tabiat bagi setiap manusia. Apa faidan al-mahbubul awwal insan zatuhu summa salamatu a'dha'i summa maluhu wa waladuhu wa asyratuhu wa asdiqa'uhu. Nang kita cintai ini dulu zat kita, kemudian keselamatan anggota kita, kemudian harta kita, anak dan keluarga kita, dan kawan-kawan kita. Jadi fal a'dha' mahbubatun wa salamatuha matlubatun. Maka anggota kita ini diperlukan dan keselamatannya lebih lagi diperlukan. Li'anna kamalal wujud wa dawamal wujud mauqufun 'alaiha. Nah, karena bahwasanya kesempurnaan awak kita ini dan kekalnya awak kita ini terhenti di atas keselamatan tadi. Nah, wal malu mahbubun li'annahu aidan alatun fi dawamil wujud wa kamalih. Kalau sudah kita tadi ingin anggota kita selamat, untuk menjaga keselamatan anggota mahajatakan macam-macam benda. Nah, sedangkan untuk mencapai benda-benda menjaga keselamatan ini harus memakai duit. Oleh sebab itu Tuhan mengulahkan duit. Lalu kita ini cinta lawan duit. Gasan menyelamatkan awak. Apabila awak selamat, nyaman ibadah. Ya kan? Nah, jadi cinta lawan duit untuk menjaga keselamatan awak, cagar beribadat. Maka hukumnya mencintai duit itu adalah mencintai ibadat. Ngarangnya kan? Pahamlah jumlahnya. Nah, disinilah duduknya ayat Quran in taraka khairan. Tafsirnya aimalan. Jika ia si mayat itu meninggal nang paling bagus. Nah, apa nang paling bagus? Yaitu harta. Jadi harta itu disebut Tuhan khairan bagus. Ada di ayat lain lagi wa innahu lihubbil khairi la syadid. Tafsirnya wa innahu lihubbil mali la syadid. Manusia ini sungguh-sungguh cinta lawan harta. Karena inya tahu dengan harta ini aku dapat menjaga akan keselamatan diriku. Dengan keselamatan diriku aku kawa beribadat lawan Tuhan.
Jadi mencintai akan keselamatan diri untuk ibadat, hukumnya ibadat jua. Demikian mencintai penyebab selamat diri yaitu harta, itu pun hukumnya ibadat jua. Pahamkah? Nah ini anunya tak, susunannya tak. Jadi kita sangat keliru apabila mencintai Allah lalu meninggalkan ibadah. Atau kita cinta lawan Allah lalu karena menjaga keselamatan diri, salah jua lah. Nah, atau kita misalnya hendak beribadat tapi kada mencari akan harta untuk keselamatan diri kita menjaga di bawah ibadat tadi. Nah, itu. Walhasil sijun berjanji pangsulah hendak menjelaskan sejelas-jelasnya. Li'annahu aidan alatun fi dawamil wujud wa kamali wa kadza sairul asbab. Fal insan yuhibbu hadhil asya la li'ayaniha bal irtibati hadhihi fi dawamil wujud wa kamali biha. Nah, lalu kalau kita cinta lawan diri tadi bisa juga dengan melewat cinta ke lain dulu, tapi namun isinya sama lawan mencintai diri juga. Seperti cinta akan keselamatan melewat cinta akan harta. Jadi bukan harta itu yang kita kehendaki. Yang kita kehendaki harta ini untuk keselamatan. Nah, bukan keselamatan ini pulang yang kita kehendaki, yaitu ibadat. Bukan ibadat ini juga pulang penghabisan tujuan, tetapi zat al-ma'bud yaitu Allah Subhanahu wa taala. Maka itu tak. Jadi ada berhubung. Pahamlah? Nah, jadi secara keringkasan artinya ujar orang Bahari bahwasanya Allah Ta'ala itu ada, makhluk inilah kenyataannya. Apabila mengasihi kenyataannya, seakan-akan mengasihinya juga. Namin itu ujar orang Bahari, alam sahadah ini adalah menjadi mazhar bagi alam malakut. Pahamlah? Artinya alam yang dilihat oleh mata menjadi tanda bagi alam yang dilihat oleh si hati. Ada lagi tender orang Bahari, al-ubudiyah madzahiru lirrububiyah. Ya kan? Nah, sifat hamba ini adalah sebagai kenyataan bagi sifat Allah. Bukan iya, tapi kenyataannya aja. Jangan sampai iya, jangan. Lamunnya iya, nah jangan sebut tak. Wujud unda, iya wujud Tuhan. Pas saya unda nih, iya Tuhan sudah. Nah itu, padahal itu orang mazhar benar aja. Nah, pahamlah. Nah, itu mazhar benar aja. Nah, lalu secara umum apabila sembahyang kita itu cuma zahirnya aja. Namun pada hakikatnya nang maulah sembahyang itu adalah Tuhan. Inilah dalilnya huwallazi yusalli alaikum. Kalau kita sembahyang ayatnya huwallazi yusalli, Allah Ta'ala nang maulahkan sembahyang itu artinya kita kan nang maulah-ulah. Itu lamun di dalam sembahyang. Sebab tadi kita pembicaraannya masalah ukuran makrifat ini di dalam sembahyang. Dan supaya sembahyang ini bersih, jangan ada syiriknya, harus kita ingat waktu sembahyang itu huwallazi yusalli alaikum. Nang maulahkan sembahyang ini huwa artinya zatnya. Jadi pinanya telah kembali kepada tauhidul af'al pinanya ya Allah. Nah kayak itu. Memang tauhidul af'al ini awal kita belajar dan awal kita melaksanakan
dan akhir daripada perjalanan. Nah itu nang asal dilajarakan af'al naik kepada asma dan sifat dan zat, kemudian sesudah mengerti nang kita amalkan adalah mengatakan af'al. Nah karena sesudah sampai pun di af'al juga kada kawa kita tuh hendak zat situ kada kawa hendak sampai ke hakikat sifat, kada kawa sampai ke hakikat asma. Sebab itu adalah semunyaan martabat qadim. Adapun kita ini baharu, jadi nang cucuk nang kawa berdapat baharu sama baharu, yaitu af'al. Nah itu tak jelas saja kalau lah. Nah itu tadi. Nah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kesalahan. Jambatan-jambatan yang menuju sampai kepada cinta akan Allah. Maka jambatan-jambatan itu secara ringkas adalah dunia ini. Di antaranya yaitu anggota diri kita sendiri. Dan di antaranya harta kita. Di antaranya zuriat kita. Di antaranya pula warga kita. Di antaranya kawan-kawan kita. Maka semua yang tersebut demikian sebagai jambatan untuk kita mencintai akan diri kita, yang seterusnya mencintai akan yang membuat diri kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekali lagi janganlah dianggap, jangan dikira dipaham. Orang yang cinta akan Allah itu meninggalkan yang lain dari Allah, seperti tidak menggandui kesehatan dirinya, itu bukan, dan lain-lainnya. Nah, masalah cinta akan keselamatan anggota ini kembalinya cinta kepada diri. Pahamlah? Cinta kepada diri. Kemudian diri kita apabila selamat itu untuk menghadap Allah, seakan-akan kada ada gangguan. Sampai kalau anggota kita kada selamat karena kita tadi kada menjaga keselamatan, itu berarti kita tidak menjaga muamalah kita serta Tuhan. Oleh sebab itu Allah menjadikan kepada kita untuk keselamatan anggota obat-obatan. Pahamlah? Nah, dan Allah Ta'ala menjadikan untuk keselamatan anggota kita guring, dan dijadikan Tuhan untuk keselamatan kita qadha hajat. Itu semua Allah menjadikan itu untuk diri kita. Diri kita ini untuk Allah. Wastana'tuka li nafsi. Aku menjadikan ikam ini untuk aku. Ini tujuan nang bujur-bujur seaslinya hidup di dunia ini menghadap Allah. Kemudian cinta kepada harta. Nah, karena dengan harta ini Tuhan mengulahkan untuk kita dapat mencapai keselamatan diri kita tadi. Paham?
Misalnya aja kalau malam anginnya itu masuk ke badan kita menimbulkan penyakit paru-paru basah. Lalu Allah Ta'ala menjadikan harta kepada kita, duit, gasan kita menukar rumah. Rumah itu atap Betawi, sehingga kita di dalam kamar tadi terlepas daripada kena anggun di waktu malam nang mengakibatkan paru-paru basah, nang mengakibatkan manggah. Lamun manggah itu jangan hendak beribadat guring aja kata kawan barabah. Ya kalau orang manggah tuh kalau guring barabah ada kawan hingal, apalagi hendak membaca Quran ada kawan, karena paru-paru basah. Lalu dijadikan Tuhan dokter, ya kan? Dokter ini dijadikan pulang alat ma'alat seperti rumah sakit. Ini mah hajatakan duit. Ya kalau mbah bayar rumah sakitnya, obatnya, upah dokternya, itu nang jadi Tuhan maulahkan duit kita. Kalau gasan kita menjaga diri kita supaya sehat, lamunnya sehat, nyaman beribadat. Jadi semuanya itu baik anggota kita, baik keselamatan anggota, baik alat untuk keselamatan anggota, rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nang untuk kita berataan. Sebab kita ini orang yang paling mulia daripada makhluk. Fi ahsani taqwim. Kemudian masalah lagi kita cinta akan anak. Ada kalau di hati kita. Ya kan? Kenapa jadi cinta lawan anak? Nah, ini hukumnya cinta lawan diri. Pahamlah. Apabila aku mati, anakku gantinya. Ya kan? Ya kalau. Hah? Tujuan aku sembahyang saja. Amun aku mati ada anak ini sembahyang pulang, aku ini dapat pahalanya. Ya kalau kan tiap-tiap orang dapat anak nang soleh, arti soleh itu beriman. Nang di dalam Quran itu innal ladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin. Nah itu. Jadi kalau hadisnya begini, idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin shalihin yad'u lahu. Manusia apabila sudah habis umur tidak ada lagi amalnya kecuali penerus daripadanya itu ada. Penerus amalnya itu ada. Atau kata-kata lain masih di dalam beramal. Atau kata-kata lain di dalam kubur tetap hidup. Ada tiga. Pertama, orang yang menapakahkan hartanya di dalam amal jariyah. Artinya pekerjaan yang berlaku lama. Seperti membuat sumur. Airnya itu lama dipakai orang, diambil orang. Seperti membuat jalanan umum, kan lawas orang memakai jalan itu termasuk jambatan. Seperti membuat langgar dan lain-lainnya, masjid, sekolahan, anak yatim dan apa. Ini walaupun sinang ba'amal jariyah tadi dalam kubur,
namun tetap amalnya itu berkelanjutan jalannya. Dalam kubur menerima terus menerus orang ini, sama lawan orang masih hidup. Pahamlah. Nang kedua, seseorang yang diberi Tuhan ilmu dan kawa ulang melajarkan ke orang lain. Misalnya kita belajar huruf alif atau belajar huruf fa. Sesudah kita bisa membaca fa, kita ajarkan lawan siapa, kalau anak, kalau bini kan membaca huruf ini nang kayak ini nah fa. Kalau asalnya jangankan bini, kita seorang menyampat pak. Nah, itu pada debah hambus. Mbah sudah belajar, lalu bagus bacaannya fa. Falamma aslama. Lalu dilajarkan lawan bini, umanya baca pangikam. Lalu nang bini membaca, saya kulus supahau. Oh jangan lelaki. Saya kulus supahau. Nang bini orangnya cerdik. Lalu membaca aja, saya kulus sufaha. Pas menyambat banyak tadi. Nah, sabiji huruf nang dilajarkan ini mati si laki, maka si laki tadi dalam kubur dapat terus kiriman ini tadi. Hanya sabiji huruf. Disinilah duduk Sayyidina Ali berkata, ana abdu man 'allamani harfan wahidan in syaa ba'ani wa in syaa a'taqani. Aku ini adalah menjadi sahayanya bagi orang yang melajari aku sedikit huruf. Kalau diriku ini dijualnya oleh guruku, dimakannya duitnya, aku ridho. Sampai nangka itu Sayyidina Ali baru satu huruf, ilmin yuntafa'u bihi. Apalagi melajari orang beristinja nang asalnya cipuy aja, lalu bisa beristinja tadi. Mati si gurunya nang melajari istinja nenek, dalam kuburnya tetap jalan pahalanya. Atau melajari orang berwudu, atau melajari orang sembahyang, atau kata tiganya, atau keempatnya, mana melajari Fatihahnya, mana melajari cara-cara sembahyang yang lain dari Fatihah, mana udunya, mana napa istinjanya, mana mandi wajibnya, dilajari sehingga seorang ini bisa semuanya itu tadi sempurna. Mati si guru ini, nah itu tetap amalnya jalan. Nang ketiga, wa waladin sholihin yad'u lahu, anak yang soleh yang senantiasa mendoakan untuk ayahnya atau ibunya. Adapun kata-kata yad'u lahu ini laisa biqaidin, bukan menjadi qaid. Jadi pahamannya mintu aja, wa waladin sholihin ay waladin mu'minin. Habis. Asal anak itu beriman, jangan kafir, itu aja. Anaknya beriman, orang beriman sembahyang kalau. Nah, nang jadi kita cinta lawan anak ini kalau menyambung. Kalau kita dalam kubur, anak kita sembahyang masih hidup, kita ini seakan-akan sembahyang jalan. Lalu anak kita ini 10 gantinya. Lalu cucu pulang 20, berapa gantinya? Buyut 30, berapa gantinya? Nah ini Tuhan jadi maulahkan anak. Kasan kita, pahamlah, kasan kita ada kesan ulang lain. Itu nang jadi cinta kepada anak. Jadi kalau kita mencintai anak karena itu,
mencintai harta karena itu tadi, pahamlah, mencintai keselamatan karena itu tadi, mencintai kesehatan karena itu tadi, itu hukumnya cinta kepada Allah juga. Paham kata? Namun di dalam usul fikih kaedahnya sebutin aja, min anna lil wasail hukma maqasid. Nah itu kan kita sebelum belajar fikih belajar usulnya dulu, usul fikih, qaedah usul fikih, iya kan? Min haitsu anna lil wasail hukma maqasid. Demikian juga kita cinta pula kepada siapa tadi? Kepada keluarga dan kepada kawan-kawan. Ya tak? Karena apabila kita ini meninggal, keluarga kita dan kawan kita itu sekurang-kurangnya mendoakan. Kalau tidak, mengadakan upacara baca Quran, sholawat, dalail, bersesurungan makanan, khususan ila ruhi almarhum si anu, ujar katawanan. Keluarga pulang, nang di situ di sini datangan sampai menyeratus. Mulai seminggu dulu ngitung hari, mbak itu lalu menyalawi mematang puluh menyeratus mahaul. Ada ngarang kitab ngarannya Maktamul Arba'in. Itu dalil kita ahli sunnah wal jamaah mengerjakan mulai meninggal hari sampai mahaul. Maktamul Arba'in ngarannya kitabnya. Di Ilir ada kitab itu arwah Ranang Sarani, di Bangil ada Kang Muhammad Serwani ada kitabnya itu. Namun di pasar kalau ada orang menjual itu. Nah jadi di sekolahan Darussalam ada juga kitab itu. Jadi mun kita sekolah di Darussalam aja pada tahu di kitabnya itu tak. Nang dikhawatirkan namun kada tahu kena lalu mendustakan, menyalahkan gawian orang mematang puluh. Padahal sorong kadang bisi kitab dalilnya. Maktamul Arba'in, mim hamzah tak lawan mim hanyar al arba'in. Nah jadi berarti kita ini memerlukan pertama diri, ya kan? Anggota tadi, keselamatan. Nang kedua harta, nang ketiga anak, nang keempat keluarga, nang kelima kawan-kawan. Samunyaan ini Tuhan maulakan wasilah jambatan untuk kita menghadap Allah. Paham kan? Lamun banyak bisi anak berarti bisi rahmat banyak. Banyak bisi keluarga berarti rahmat banyak. Banyak bisi kakawalan berarti rahmat banyak bisi. Banyak bisi harta berarti rahmat banyak bisi. Tapi tujuan kita tadi wastana'tu walinafsi untuk menghadap Allah. Lalu belajar sifat 20 dina. Kita hendak menghadap Allah, sedangkan di dalam kitab bismillah. Arti bismillah tak nyawa kada badaya upaya, lamun kada unda nang nulungi. Itu kalau makna bismillah tak bi kana makan wa bi yakunu mayakun. Macam apa kita hendak menghadap Allah sedangkan kita kada badaya upaya? Lalu timbul putusan si akal nang dipimpin oleh ilmu tauhid, ya kah? Ya kah?
Ya kan? Bahwasanya nang menghadapi itu sebenarnya Allah yang menghadapi kita, bukan kita yang menghadapi Allah. Ini yang sebenarnya artinya pandangan hakikat. Mana sudah diulahinya untuk inya, mana dihadapinya pulang. Tadinya yang dihadapi yang model kayak ini bang, berduduk di sikung berduduk. Maksudnya dihadapinya itu artinya dita'alluqinya dengan sifat-sifatnya. Nah, qudrat, ilmu, hayat sama basar ada ta'alluq. Ya kan? Kada tertinggal kita karena ta'alluqnya. Ya kalau ilmu ta'alluqnya pada seluruh sesuatu, kita termasuk di sesuatu kita. Wajib, mustahil, jaiz, ya kada? Kita termasuk di situ di ta'alluqinya. Ya kalau qudrat, iradah, ta'alluq, ta'sir. Ya kalau kita termasuk di sini, dimungkinkan di sini. Pahamlah, itu artinya Tuhan menghadapi kita. Kadalah menang Tuhan menghadapi itu artinya mbah kita sini, Tuhan ada di sini. Mbah kita paling itu ada sini pulang. Adanya mintu pangai. Nah, nang ini nah, nang caranya nang ini nah, hakikatnya ini nah, ada kita nang hadap, orang nang menghadapi seorang dengan cara nang kayak itu pahamannya menghadap tadi. Kawa memikirkan kayak ini setumat, insya Allah hati kita itu merasa gembiranya itu luar biasa. Nah ini yang dimaksud farahun billah. Nah gembira dengan Allah, kayak itu jalannya. Pahamlah, farahun billah. Ini yang dimaksud ayat walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Pahamlah. Nah, ini kita mengenai masalah tafsir ya kalau nih. Ya kalau nah, ada ayat Duribat alaihimud dhillatu aynama tuqifu illa bihablin minallahi wa hablin minan nas. Dimanapun mereka berada tetap di dalam kehinaan, terkecuali mereka itu melaksanakan hubungan dengan Allah dan manusia. Alhamdulillah. Kata-katanya hubungan dengan Allah pertama, pahamkah? Kemudian hubungan dengan manusia yang kedua, paham? Nah ini pengertian yang sebenarnya bahwa manusia ini adalah manusia yang menjadi lurung untuk kita berhubungan dengan Allah. Jadi bukan hablum minan nas, semunyaan manusia sama sekali. Maling, perampok, itu dihubungi juga lah. Nah, hati-hati ulama-ulama yang ketujuh berbicara masalah ayat ini. Jangan salah mentafsirkan Quran, sebab ini kalam Allah. Harus kita belajar lawan ahli tafsir bujur-bujur. Sebab man fassara al-Quran bi ra'yih fal yatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa mentafsirkan Quran seenaknya aja, itu adalah orang sudah menyediakan awaknya untuk masuk neraka. Jadi kalau manusia yang disuruh kita hubungi, paham kan? Yang menyebabkan kita ini mulia adalah manusia yang membawa kita kepada Allah. Maka tafsirnya hablum minan nas humul ulama. Jadi illa bihablin minallah wa hablin minal ulama.
Sebab dengan adanya ulama kita kawa cinta kepada Allah. Lamun sirin kada malajari datang mana tahu dicinta lawan Tuhan. Mun orang bungul kita kawale ini melajari kita cara cinta lawan Tuhan ini bungul juga. Bapak kita berhubungan dengan orang itu. Kawalah kita sampai kepada hablum minallah. Nah, jadi annas di sini annas yang membawa kita menghubungkan kepada Allah. Itu maksudnya. Jadi setiap orang yang berhubungan kepada ulama, yang membawa ulama ini kepada Allah, maka si kita yang menghubungi ulama ini tidak mendapat artinya apa? Zillah. Nah, artinya tidak mendapat kehinaan. Tapi kalau dimaknai ayat ini berhubungan dengan Allah dan bermasyarakat, maling dikawali juga, perampok dikawali juga, kada bisa dapat napa kemuliaan, tetap aja hina. Nah, jadi ini hati-hati, yang ahlinya benar guru bangun ada ahli benar nang sampai menangis sidin mendengar orang mentafsirkan habli minan nas ini, masyarakat semuanya lalu menangis sidin. Di mana sidin itu pokoknya tafsirnya itu inyak.